Enhlekani varhandziwa va hosi ha mi losa eka nkarhi lowu na hi le karhi hi nghena hi nongonoko lowu u nge buku i ri yini i swa makholwa ke leswi ma swi tiva na n'wina leswi hi bulaka hi swona lana kasi namuntlha hi ta nghena na nhlokomhaka ya buku i ri yini leyi i vulavuriwaka hi vungoma na vukreste ku yona leyi ta va i le phati ya vunharhu hikusa hi gamile na hi le ka phati 2 kambe swi kona leswi swi hi fanelaka leswaku va hi tlhela vayingiseri leswaku va swi twa xikan'we ni vayingiseri lava va nga fona kumbe va nga hi rhumela ti-audio ta vona va hi tsundzuxa kumbe hambi hi ku hi vutisa leswaku vukreste le nga ka lona ni vungoma hikwalaho ka yini hi za hi ya tlhangana le lwandle swilo swa hina hinkwaswo hi swi endla le lwandle hi khensile vamakwerhu ku va mi hi fonelile kumbe ku va mi hi tiserile maphephahungu ya ku fana na wolawo ma rindzerile swinene leswaku va mi vutisa n'wina mi kala ku mi nga se vutisa kasi hi namuntlha hi ta tlhela hi nghena eka yona mhaka leyi ya vungoma ni vukreste part 3 leswaku va hi famba na yona hi longoloka na yona swinene hi ta kota ku twa na ku loko hi vulavula hi lwandle rona hi vulavula hi lwandle hikwalaho ka yini hi loko swi te yini nambi swi ri xitano ke vamakwerhu ma swi tiva ke hi masiku leswaku va a ni yi dyondzi ni ri noxe lana hayi anqolo ya ku va u yi dyondza wu ri wexe a xivese xi wadzuka u jiyela ka xipfunyu u pfumala munhu wa ku va ya ku chovhisa na ri na yena bava mfundhisi tanihi lana ku nga na pergunta leli vamakwerhu va nga vutisa lana na ri na yena bava mfundhisi leswaku va a kota ku va a hi hlamusela timhaka leti bava mfundhisi avuxeni nongonoko i buku i ri yini i ndlela ya vukholwa ke leyi un'wana na un'wana loyi a nga mukholwa a na direta ku va a swi yingisela swilo leswi a tlhela a ve na swivutiso papayi mfundhisi avuxeni namuntlha hi na programa la hina ya buku i ri yini hi ndlela ya vukreste lana bava mfundhisi la ta tlhela le hi ya ka vungoma na vukreste kambe ke i part 3 lana bava mfundhisi lana ku na swinyingi va nga hi vutisa varhandziwa va hina lana tanihi hi ndlela ya kona ku va swi nga fambisiwa ku yini hi yo mhaka leyi ke u yi tweke va le karhi va va vutisa lana bava mfundhisi u nga hi hlamusela yini hi ndlela leyi papa i nongonoko buku i ri yini hi ndlela ya vukholwa Hi swona hi lava ku va hi nkarhi lowu hi ya khensa Xikwembu ku tlhela hi tikuma hi nghena ka part 3 mayelana na ku va hi ya hlamula kumbe ku vulavula leswi hi nga swi basisaka mayelana na swivutiso leswi nga va ka swi ri kona Xikwembu xi hi hlayisile ku fika siku ra namuntlha hi le ku hanyeni a hi na lexi hi nga na xona xa tanihi swikarhato evuton'wini amen. hi khensile bava mfundhisi xikwembu a xi hlayisi ke xi ya mahlweni papayi mfundhisi xivutiso lana papayi lana mati ngopfungopfu lawa hi ma tirhisaka lawayana papayi lawayana tingoma va nyamusoro lava hi nge vangoma lava va na vona hi vulavulaka hi vona papayi va tirhisa wona mati lawayana na hina makholwa hi tirhisa wona mati lawayana ku nga va na ku hambana kumbe ku na swin'wanyana leswi swi nga important kona kwalaya ka mati walawa papayi mfundhisi Hi swona hina hi lava ku ya hlamusela mayelana na ku loko hi ya hlangana matini mati vangoma va ya matini na hina vakriste ha ya ematini maxi ngopfungopfu loko hi lava ku vulavula hi mati hina tanihi vakriste a ku na nchumu lexi hi xi endlaka hi ku swi pimisa kambe hi endla swilo hi laha tlula Xikwembu leyi hi pfumelaka ku famba ha kona so a lexi ni nga kalaka ni nga xi twisisi kahle hileswaku a vungoma a bibeleni loko ku vulavuriwa hi lona i nga va loko li soliwa hi Xikwembu hi laha u yi twelaka kona loko Xikwembu xi li sola loko Xikwembu xi komba ku twa ku vava hi loko vungoma byi va kona ni loko xi vulavula marito ya lawa ya ku tshembisa leswaku lowu ngoma xi na makungu ya ku le herisa a ku na laha xi va nyikaka minawu ya leswaku va fanele va fambisa ku yini ku lowu ngoma li sukeli ka Xikwembu so hina tanihi vakriste loko hi ya hlangana matini hi ya hlangana hi xileriso loko hi ya kuma rito ra Xikwembu ka buku ya Johani kapitulu 3 hi ya kuma leswaku loko Nikodema
hi li Bibele a ya ka Yesu na usiku laha hi twaka a xikongomelo xa leswaku ha yini hi fanele hi ya matwini hina vakreste. Loko a ya ka Yesu ni usiku era mun'we wa mufarisi maxi yena a swi rhandza ku yingisa naswona a lava ku tiva ku hayi a nga endlisa ku yini ku va a nghena evuton'wini lebyi byi nga heriki. So Bibele loko a fika ka Yesu a veke xivutiso lexi nge xana ni nga endlisa ku yini leswaku ni kuma vutomi lebyi nga heriki. Se hosi Yesu u hlamulile leswaku munhu a ku va kuma vutomi lebyi nga heriki a fanele a tlhela a tswaliwa lavumbirhi leswaku a ta kota ku nghena emfun'wini wa Xikwembu kumbe evuton'wini lebyi nga heriki. Nikodemo a vutisile ka laha ka rito la Xikwembu a ku xana ka verse 4 ku la ka capitule 3 a vutisa a le xana swi nga endlisa ku yini leswaku loko leswi ni a munhu loko a dyuharile a tlhela a ya tswaliwa khwirini la mamani wa yena ke na a dyuharile swi nga ha koteka ke. Hosi Yesu a hlamula nakambe eka vhesi yin'wana kola ka 5 Yesu a le hikwalaho munhu loko a nga tswaliwanga hi mati ni moya a nge ngheni emfun'wini wa Xikwembu. Loko hosi Yesu a vulavula hi mhaka ya ku munhu swi fanele a ya tswaliwa hi mati na moya hi laha hina hi ya ku hi ya kuma leswaku prope hosi Yesu loko a heta ku va a sungula ntirho wa yena a nge se sungula ntirho swi fanele a ya khuvuriwa a tswaliwa lavumbirhi ku ndlhula leswi a nga tswaliwa hi Mariya. A swi fanele a ya tswaliwa lavumbirhi ematini ene mati wolawo a ma nga ri mati lawa Yesu a nga khuvuriwa ka wona lama nga ha cheliwi eka nchumu a ma ri mati lawa a ma ri nambu ka nambu wa Jordan ri nambu i nga ri pesina i ri nambu laha ku nga ni mati yo tala ngopfu swinene. Okay, a Bibele yi komba leswaku loko ya khuvuriwa Yesu hi kona moya lowu kwetsima wu xikaka ka yena a sungula ku va ya tiswona swakudya ku va ndlela ya khongela a sungula ku va endla masimu ta tirha ku sungula swi fanele ya khuvuriwa hi vulavula yena hosi Yesu yexe a fanele a khuvuriwa. That's why na yena Nikodemo loko a fika a vutisa hosi Yesu ni nga li kuma njhani vutomi lebyi nga heriki a hlamuriwa leswaku a munhu a nge fikeleli vutomi lebyi nga heriki loko a nga tswariwanga hi mati na moya. Lexi xi endlaku ku hina vakriste hi ya ku khuvuriweni ematini hi ya dyiwa na lwandle a swi vulavuli ku hina vanhu hi nga khuvuriwa lwandle ntsena kambe kun'wana laha ku nga ni mati lama taleke tanihi nambu hi fanele ku ya khuvuriwa kona hi ku landza xileriso lexi hosi Yesu a nge ke hi fanele munhu a tswaliwa lavumbirhi a tswaliwa hi mati ni moya. Leswi hi swona swi endla ku hina vakriste hi ya nghenelela timhakeni ta ku va hi ya kumaka lwandle hi khuvuriwa hi nga khuvuriwa Rio hi nga khuvuriwa kwihi kun'wana laha ku za ku ni damu leyi nga ni mati hi ya khuvuriwa ku landza xileriso xa hosi Yesu. Loko hi ya vulavula hi tiparte la seka ngoma a ku kona la swi nga tsaliwa leswaku vangoma va fanele va ya matini a ku kona la swi nga tsaliwa leswaku vangoma va fanele va ya pela lwandle a swi kona leswi. Hi ya wona ku Satana a tirhisa ku yini para ku xisa vanhu. Lexi xi endlaku ku va a vangoma va ya pela matini hileswaku loko Satana a va kona misaveni a ku na lexi a nga xi tumbuluxa a ku na nchumu lexi a nga xi endla a ku na munhu a nga mu endla a ku na nsinya a nga wu milisa hinkwaswo leswi swi nga kona swi endliwe hi Xikwembu malwandle macombo swa Xikwembu. Loko Satana yena a lava ku tirha a ya kandziyela la Xikwembu xi nga tshama xi kandziyela koho leswaku a kota ku xisa vanhu ku loko a vone hosi Yesu a ya khuvuriwa matini a vonile Yohana Mukhuvuri hi ku rhandza ka Xikwembu a khuvula vanhu matini na yena a hetelela se a endla leswaku na yena ka mfumo wa yena a lava leswaku vanhu va ya chayeriwa matini van'wana va teka hi tizuzwe va ya pela matini madimoni ya tizuzwe leswaku na yena a kopiyara leswi Xikwembu xi swi endlaka leswaku swi za swi endla ku ngi a swa Xikwembu ni swa munyama swa fana difference yi kona hi ku hina hi famba hi xikongomelo. Yini swi fanele ku va vakriste va za va pela matini ku za hosi Yesu a swi veka xanga hi nawu para vanhu va ya khuvuriwa matini hileswaku Bibele i li hina hinkwenu hi johile ku ya ka buku ya Varhoma 3 a verse 73 a ku na ku hambana hinkwenu hina vanhu hi johile ene hi nga khohlweni ku Bibele yi hakelo ya xidyoho i rifo. So loko Bibele yi kombisa ku hakela xidyoho i rifo a Bibele yi hambi hi leswi Yesu a ri n'wana wa Xikwembu swi fanerile leswaku a hundza hi le ku feni a hakela a pereso ya swidyoho
a fanele a hundza hi le ku feni. And hosi Yesu loko a hundza hi le ku feni a swi nga fani a nga fangi ku a dyohile maje ku a tswaliwe tanihi munhu ku lava ku hakela price ya hina swidyoho swi fanele a hundza hi le sirheni a lahliwa, kambe ku a nga dyohanga nga vonanga ku bola sirheni. So Bibele yi komba leswaku na hina loko hi ya ku khuvuriweni ya fa hi tlhelo la vudyoho eka miri lowu wu nga hanya vudyoheni lowu nga tswaleriwa ku dyoheni ya fa hi teka xifaniso xa ku fa swin'we na Kreste a nga fa lahliwa sirheni. And loko va ku peta kan'we va ku nyuveta u nyuvetiwa matini swi komba ku fa u lahliwa sirheni na Kreste. Loko u tsawuliwa swi komba ku pfuka na Kreste a vuton'wini lebyintshwa. Leswi nge hi ndlela yoleyo u teka rito leyisa nge u fanele u tswaliwa hi lavumbirhi hi mati. Loko u tsawuliwa ho tswaliwa lavumbirhi a vuton'wini lebyintshwa, leswi nge munhu luya wa khale wa vudyoho u lahliwile ematini, and ya sungula u teka vutomi lebyintshwa bya ku u tswaliwa lavumbirhi ematini na hi moya. So leswo hi swona leswi swi endlaka ku va hina vakriste hi ya hlangana na mati, swi boha hi ya kumana ni mati. Maja a va ngoma loko va ya matini, Satana a inventera swilo ku lava ku ringisela le mintirho ya Xikwembu leswaku lavo tala va nga twisisi ku hambanisa swi ta endla ngi Xikwembu ni munyama swilo leswi swin'we, kasi a hi swin'we. Khensile baba mfundhisi a ku va u hi hlamusela hi ndlela ya ku fana na leyi, kasi leyi i nongonoko buku i ri yini eka nhlokomhaka leyi i vulavulaka hi vungoma na vukreste ka part 3. A hi yingiseni ke vamakwerhu leswaku va le lwandle leyi un'wana na un'wana wa kota ku va a ya endla tanihi laha mi swi tweka kona loko baba mfundhisi a ri karhi a vulavula leswaku a lwandle i la Xikwembu. Na mina bava na mina ni nyima kokwala leswaku a lwandle la Xikwembu, kambe un'wana na un'wana wa kota ku va a endla hi ku rhandza ka yena tanihi laha na n'wina mi vulaka kona bava mfundhisi leswaku Sathani na yena wa inventara leswi swi endliweke hi Xikwembu leswaku va na yena a lava ku kuma partido la yena hi nge a lava ku tifumela phela kokwalani, se a fanele leswaku va a imitara leswi Xikwembu swi endleke. Ina bava mfundhisi ni ku twa kahle lana va yingiseri ke ka nkarhi wa sweswi va hi yingisile lana va lava ku twa leswi nyingi swinene hi ndlela leyi, hikuva ku na lana ku nga na ku u kanganyiseka kona. A ntshima papa ya ndlela ya hina namuntlha hileswaku va ri vangoma na vona va ya va thwasa kwale phakathi amatini le hi ku tala ka swona va swi endla kwale loko va huma le vhela va huma na va rhakarhelile swilo swa vona va helelile bava mfundhisi hileswaku hi ndlela ya kona va ri leswi muprofeta wa Xikwembu a swi vulavulaka i swilo leswi swi hanyisaka, ni ye munhu wa ungoma leswi a swi fembaka kumbe leswi a swi hlahluvaka i swilo leswi swi hanyisaka. A difference ya lana bava mfundhisi nga va i ri yini bava mfundhisi? Hi swona hi ya khensa Xikwembu nakambe ku va hi tikuma hi li na nkarhi lowu wa ku vulavula hi swilo hi mahungu lamanene. So hi lava ku ya hlamusela leswaku a Bibele yi le swilo hinkwaswo swa endliwa, kambe a hinkwaswo leswi yakisaka. So hina xo sungula lexi hi lavaka ku va hi xi twisisa swi nga swi teka ku fana na leswi hi ma-example man'wani ya ku olova swinene. Hi nga vula ku loko hina vanhu hi tswaliwa la misaveni, hi tswaliwa hi tele ka mhani, swi nga endla hi tswaliwa hi lidexe, swi nga endla hi tswaliwa hi lisinku, maji eka swona hinkwaswo hi tikuma hi ri na tatana loyi nga wun'we. Maji na hi tele ka mhani, maji tatana wa hina i ri mun'we. Enta i swilo leswi swi swi ta endleka, swi nga endleka ku va vana van'wani va tswaliwa hi mhani mun'wana mhani yin'wana maxika bava hi hlengela ka bava mun'we, bava yi mun'we. Va mhani va nga kumeka va lisinku sweswi bava a vheza a tswala vana se na tswala vana se maji loko se hi ya vulavula hi tatana hi vulavula hi munhu mun'we. Alright, nyamuntlha ka siku loko hi ya vona timhaka ta ku hayini a vanhu va hlamusela hi ndlela leyi nge a vangoma na vona va endla swilo leswi minkarhi yin'wana swi hanyisaka ni vaprofeta kumbe vanhu va Xikwembu va endla swilo leswi hanyisaka. Okay, ha swi twa leswo hinkwaswo. So eku sunguleni hi fanele ku twisisa swa ku hina hi na Xikwembu xin'we, hi na Xikwembu xin'we, hi na moya wun'we, hi na hosi yin'we yi nga Yesu Kriste. Leswi swi basile
origin ya hina eku tumbuluka ka hina hi huma ka tirindada leli xikwembu tatana n'wana molokwensima hina hi tumbuluka la ka tirindada leli. Okay, loko nyamuntlha hi ya languta misaveni hi kuma leswaku ku humelela swilo swin'wana leswi swi nga ni mavito ya swikwembu, swi ni mavito ya swikwembu. Maji na misava yi nge se va kona, Bibele i le xikwembu xona xi ri njhani, a xi ri koho. Ene xikwembu hi xona xi nga tumbuluxa, xikwembu xi nga endla vanhu ni swiharhi ni misinya hinkwaswo. And swilo leswi nyamuntlha swi tivulaka swikwembu a swi nge se va kona, na vangoma lava a va nge se va kona, a ko wa ni xikwembu mutumbuluxi. Alright, loko hi ya dyondza tlula xikwembu a ku na ndhawu leyi nge xikwembu kutani xi tumbuluxa vangoma misaveni, mara u ta kuma swa ku Bibele yi li kutani xi tumbuluxa vanhu na swiharhi na misinya na hinkwaswo. So xi tlhela xi vula leswi, xi ku hi mina Yehovha xikwembu xa n'wina mi fanele ku yingisa mina mi gandzela mina ntsena. And laha loko hi ya tsumbula timhaka ta vangoma nyamuntlha lava na vona va invhenteraka swilo, hi nga swi teka hi tlhela hi ya swi fananisa ni yini. Ku na xibedhlele, a xibedhlele loko hi xi cuka xi tirhisa misinya, hi ku makina lawa i misinya leyi ngo swekiwa hi ndlela ya michini va swi maha makinina. Okay, se ya vona a tinyanga leti na tona ti celaka misinya ti tirhisa mimirhi. Alright, loko hi ya vhaliyara hi kuma swa ku swilo leswi hinkwaswo mimirhi ya tinyanga na makina mimirhi hinkwaswo. Mara swilo leswi hi fanele ku swi cuka tengi ya cuka swa ku okay, a loko u ya fika farmasi va ku nyika makinina u kha ngo vona va dokodela va phahla ke para va ta teka makinina va ku nyika. A hi nga swi vona ku loko xibedhlele ni mixo xi pfuriwa va infirmeri va rhanga hi ku phahla va ku n'wina swikwembu hi ta nyika vanhu mirhi nyamuntlha. A hi nga swi vona leswo. Mara a loko u ya nyangeni u ya fika u lava murhi kambe kumbe nyanga rume kumbe nyanga ya ku femba, u ta kuma swa ku loko se yi lava ku khipa murhi yi rhanga hi ku phahla yi bika a mimoya liya ya mademoni leyi swa ku hi lava ku teka murhi lowu hi wu nyika. And murhi lowu loko wu teka wa ha wu teki ka luya u teka laha emavokweni ya mademona lawa yena luya tirhisanaka na wona. And lexi xi endlaku ku hambanisa hileswaku loko hina hi vakriste hi ya ka xikwembu hi ya fika hi khongeleriwa hi hanya, a hi hanyi hi ku bika ka mademoni, hi hanya hi ku khongela tatana swin'we na Yesu Kriste, hi vulavula eka yena, yena a endla leswaku hina hi hanya, hina hi nga vana va yena. Manje a vangoma loko va lava ku tirhisa swilo swa vona va ya bika ka swikwembu swa vona leswi swi kalaka swi nga ri swikwembu, manje swi nga ni mavito ya vukwembu. And lano hi lano u vona swa ku a difference yi kona. U teke murhi ka nyanga manje yi phahlile, yi phahla mani loko yi phahla a yi vulavuli hi xikwembu Yehovha. U ta yi twa yi ku n'wina va ka manyamanyani, n'wina va ka manyamanyani hi lava ku teka murhi loyi hi nyika munhu loyi. And u twile vito la Yehovha xikwembu li phatiwa kwalano, u twile vito la Yesu Kriste li phatiwa loko yi phahla nyanga, a wu nga ta swi twa. Mara i vulavula ni mimoya yin'wana leyi wena wu yi tivi swa ku mimoya leyi yi ta hi kwihi, swilo leswi ta hi kwihi. Wena ho vona hi ku se a teka murhi wa a ku nyika. Manje nyima ni ku byela loko u ya cuka futhi i vanyingi vanhu lava hlawulaka mi dliwa hi ku ya teka mimirhi ka tinyanga, ivi minkarhi yin'wana va hluleka ku yi hakela hi swin'wana, ivi murhi luya se wu londziwa hi madimoni, u londziwa hi swipoko se swi landza swi ya hlasela muti wo karhi swi ku n'wina ke mu teke murhi ka munhu wa hina. Okay, hi mani loko hi ya cuka hi se ka rivela ximoya loko a ya khongeleriwa kerekeni hi vafundhisi a hanya, loko a hluleka ku famba na nyiko ya cancer ku gamako se ku tumbuluka mimoya yin'wana yi mu londza swikwembu leswi a nga ya khongeleriwa kerekeni, se a fanele a ya hlawula hi ku loko yi ri ku hina hi vakriste hi khongeleriwa kerekeni a swi boha ku loko se hi hlawula hi famba hi ya kerekeni se na hi kasa hi ya ku hlawuleni hi mhaka ku hi ke hi khongeleriwa hi hanya manje a hi hakelanga. Manje hi nga swi twa leswo. Manje lava va landzaka mirhi le ka vangoma loko wo u teka murhi loyi ve u nga tsandzeka ku wu hakela ku ta va ni nkama loko u nga ta tumbuluka mhaka ku wu ya ku hlawuleni za wu londziwa hi mimoya ya madimoni, naswona u nga ta londziwa hi munhu wa ku hanya. And difference wa hi vona swa ku laha manje xibedhlele nakona loko va fika va ku nyika makinina u phuza swa endleka makina wa ku nyika hi mahala u hakela swin'wuntu. Manje n'wana gama u twa mimoya yi londza mali i ku wena u tekiwe hi gile ku u teke makinina ya hina xibedhlele, porque ka xibedhlele va phahli va nyika ta makinina ka tinyanga ka madimoni, va teka mirhi va ku nyika simplement va ku nyika swa nga hi n'wana wa tiko hikuva aka ta mfumo ku na xibedhlele lexi xi yimelaka a va hanyi tiko i nga lexi ka xi nga pasisiwa nyanga. Plus hi xiputukezi va le ku ni leswi va ngo i va medical traditional va le traditional
ni va med ku lava va ta va ministry Saudi and leswi swa hambanisiwa hambi hi xiputukezi lavaya va tirha swa vona antawu lava va tirha swa vona hi pari la ku va vulavula ni mimoya loko va lava ku teka murhi va nyika munhu antawu hi leswi swi endlaka ku hina tanihi vakriste nge hi swi vona swa ku okay a difference yi kona hikuva mandatu liya ya mimirhi liya leyi i huma ka madimoni masi hina vakriste leswi swi endlaka hinkwaswo hi endla hi laha rito ra Xikwembu swi tsaliweke hi koho a hi konsultara swilo ka mimoya ya madimoni masi lavaya va fambisiwa hi mfumo wa madimoni loyi nga wu va vekelaka minawu se ku hambana ku lahu ka ku hina hi va ka Kreste hi yingisa Kriste loyi a fika tlhela pfuka loyi a nga ta misani hi ku rhandza ka Xikwembu swi tsaliwile na Bibeleni ku na kodi ku la leswaku hi nghena njhani ka Xikwembu masi u nge ni kombi kodi ku lava ngoma swa ku hi kwihi ku nga tsaliwa hi Xikwembu porque van'wani va le ni to tinyanga ta Xikwembu ni vakhongeli va Xikwembu a ku na munyanga yi nga ya Xikwembu lexi ni lava ku xi basisa ka mhaka leyi hileswaku munhu loyi a aliwa yini wa Xikwembu masi yena a game a ti nyikela amavokweni ya Sathana a tshika Xikwembu xakwe a ya tirhela Sathana and loko munhu hi mu vona ha swi tiva swa ku lweyi munhu wa yini wa Xikwembu ka tumbuluxiwe Xikwembu masi a pfumele ku koromperiwa hi Sathana a ya tirhela Sathana ntawu leswo a swi hambani leswi tintsumi leti ti nga hlongoliwa tilweni na Sathana na tona ti pfumele ku koromperiwa hi Sathana siku va ti hlongolaka Sathana ti hlongoliwe tilweni na tona and leswi ne munhu loyi a nga pfumela ku ya endla mungoma a koromperiwa tirhela Sathana loko ku fika siku la ku avanyisa a fanele a avanyisiwa na Sathana yena hikuva a pfumele ku tshika a Xikwembu xa yena a ya koromperiwa a tirhela Sathana difference leyo hi leyi nga yi kona ha swi leswaku munhu wa Xikwembu masi yena a ti nyiketi ka Sathana ku fana ka leswi nyamuntlha mina ni mu wa Xikwembu loko no la ku duka ka Xikwembu ni ti nyikela ka Sathana ni nga tirha mintirho ya Sathana un'wana kuma swa ku se na femba un'wana kuma swa ku se na chayeliwa hikuva mina ni ta va ni ti nyiketile ka mfumo wa Sathana masi na swa ku Xikwembu xi koho lexi nga xa ntiyiso andawu lawo loko se ku fika siku la ku avanyisa tengeni swa ku mina hi mina hina ni nga ti nyikela ka Sathana mara a ni swi tiva futhi swa ku Xikwembu xi kona lexi nga tumbuluxa mani mina andawu hina tanihi vakriste u tiva ku hambana swa okay wena u nga koho u ti nyikele ka Sathana u tirhela Sathana ke kumbe u tirhela Xikwembu ke khensile bava mfundhisi mhaka hi yoleyo ke vamakwerhu leswaku va hi ta twa ku a difference ya swilo leswi hi swi endlekaka leswi hi yihi ya kona hayi leswi swa ku a swi tirhi swa tirha kambe ke hileswaku va le ka vungoma le loko se va ku nyika mimirhi leyi u fanelaka ku va u yi tirhisa leswaku va se i huma na yi phahliwile laha u kumaka leswaku va loko se u ya swi tirhisa wena swi nga ha va swi ku hanyisa namuntlha kambe hambiloko wo tshama trejano loko wo kala u nga ha yi eka nyanga liyana swi endla leswaku va se u ta londziwa kambe ku nga ha londziwi hi nyanga liya swi kona swi se swi ku jaku ku va swi ku londza hikolaka ka wena hi laha se u ngo tsumbulaka ha kona swa ku nada murhi lowu ni nga ha teka ka ximanyamanyani a nga le murhi ntsena se ku na swin'wanyana leswi swi nga engeteleka hi mhaka leyi bava mfundhisi a hi byelaka yona leswaku va hi tshama hi swi tiva leswaku nyanga ni vukreste swi hambanile ngopfu swinene hikwalaho ka yini swilo leswi swi hambanile difference yole a tlhela yi veka ke bava mukulukumba lana loko a hi hlamusela hi timhaka ta xibedhlele laha hi nga fanelaka ku va hi swi twisisa ngopfu nina ke bava mfundhisini swi tile hinkwaswo ni va yingiseri lava nga kona va swi twa kahle ni na tshemba leswaku se va kota ku va va swi twisisa la ni byele ke papayi lana ni vona a vunyanga byi na kambirhi papayi lana ni nge byi na kambirhi kwili byi na kanharhu loko ni swi langutile mina ku na nyanga hi ku femba ku na nyanga hi ku hlahluva leswi swa vumbirhi ke kambe loko se hi la ku vuya ematimbeni ya kona ku na nyanga rumi leyi i tirhisaka mimirhi liyana ya Xikwembu laka ku loko wo ya kona ke nga va nyanga rumi leyi yi ku nyika mimirhi la swi lavekaka ha kona hi nge pfuki njhe yi ku phahlelile ka swichakalachaka leswi hinkwaswo papa nyanga rumi leyi ha yi tshemba ku va ku humelela yini kokwalana ya papa ya mfundhisi hi swona lexi ni nga xi vulavulaka hi nyangarume a nyangarume leyi a hi fanele ku yi tshemba maxinyimana ni vulavula leswi nga swona hi faneleke hi nga swi tshembaka a misinya leyi nga kona misaveni ya Xikwembu okay loko mina leswi hambileswi ni nga mukriste ni swi tiva swa ku loko ni khaya tluka la nkukhu loko ni li fuka ni phuza nhloko ya miyela
a ni le ku endleni ka yini ka xijoho, hikuva mina ni to famba leswi ni ya fika ni endla yini ni khaya, hikuva na xa swa ku lexi loko ni xi patsanyisa ni xiphuza xa hanyisa. Maxi mina a ni na mintwanano ni mademona, ene leswi ni swi endlaku a ni swi endli hi xiturusangu xa mademona, no swi endla hi mhaka ku na swi tiva ku nsinya luya loko ni wu phuza wa ni daha nhloko, so swi helela kwalano. Antawu leswi ni nga swi endla hi xijoho, porque loko wo la ku cuka proprio hosi Yesu ka tindhawu tin'wanyana, ku ni laha a kumaku munhu na tswaliwe a fe mahlo. Yi li Bibele hosi Yesu ili ku te loko a mi vona, ili a tshwitela mari, a teka misava hansi, a mi khumba lomu ka matihlo ya yena, a gama mi byela leswi, famba u ya hlamba. Ivi munhu loyi a ya hlamba a hanya, a matihlo ya yena ma pfuleka. Alright, loko hi ya cuka swa ku why hosi Yesu a wuza a powa la misava ni mari ya yena, a khumba mahlo ya munhu loyi a gama mugwa ku famba ya hlamba. Loko u lava ku tlhelo ya ndzhaku ya swicuka hileswaku Bibele i le eku sunguleni Xikwembu xi endle munhu hi ntshuri wa yini wa misava. Priest Yesu loko a wone ku a matihlo ya munhu loyi a tswaliwile maxa a chote matihlo ku a tswaliwa a vona, o tlhateka yini a ntshuri lowuya a wu yengetela leswaku u ya endla matihlo. Wa swona leswi eka hosi Yesu a nga tlulanga leswi nga swona swi nga endleka kwini emasungulweni, leswaku munhu a endliwa hi ntshuri wa misava. Ni kolaya loko matihlo ya mavona leswaku munhu a tswaliwa nga na matihlo, o nusa ntshuri a tlhela a endla yini a wu yengetela ka ntshuri lowuya leswaku u tatisa ku matihlo laya mazama endla yini ma va koka munhu luya. Enta i swilo leswi swa ku swi ta endleka hi ndlela yoleyo. Loko hina tanihi vakriste ni nyamuntlha, mina leswi ni tiva nsinya lowu swa ku nsinya lowu loko ni wu khaya wona wu ri simple, u nga swi kota ku daha nhloko ya mina. Loko ni ya wu khaya a ni wu khayi hi mayelano na ku landza xiturisano xa madimoni, mara a nyangarume lexi va zaku va ku nyangarume a nga fembi maji a xiturusangu u ta kuma leswaku xa yena a le hansi ka madimoni, u ta kuma leswaku ye a ni ntwanano a hansi ka madimoni ka mimoya yo karhi maxiye a matirhelo ya yena a ni special gadi lexi a ka nga ma ya hi ku femba. For example ni nga vulavula yini sweswi hi mhaka leyi ya timhaka ta nyangarume. A nyamuntlha ka siku ku ni nyanga li tirhiwaka hi xipesiyali hi ku Sathana a tlharihile a swi vona leswaku a vanhu vanyingi sweswi va namarhela Xikwembu, se a vona ku a vanhu a na ha va kumi vanhu vo tala ku va tsutsumela ka swa vukhongeli. I swi na swi endlaku a teka tinyanga a ti susa ka ku femba, sa ti tirhisa hi ndlela ya leswi va ngo ku xokara. A swi vona swa ku okay, loko vanhu lava va ta vulavula hi vito la Xikwembu maxivoho va tirhisa a wu nyanga hi party la ku xokara, leswi va ngo ku ni ku xokara. A ku xokara i wu nyanga, so ke Sathana a swi vona leswaku leswaku munhu wa mucheta ya tsumani, vanhu se va civilizado, se va swi a vanhu hambiloko munhu a nga na Xikwembu manje se wa swi nyenya ku famba cheleteliwa leswiya, se wa swi nyenya ku famba cheletiwa mbasu wa swi nyenya, se a tirhisa a wu nyanga hi xipesiyali xin'wana. Manje leswo swi nga voniwa hi munhu loyi a nga na moya wa Xikwembu. Loko wena u nga se hlangana na Xikwembu u nge swi twisisi ku swi hambanyisa, u nga swi vonangi i swilo swa kahle swa xipesiyali swi nga kona. Manje ku na unyanga leyi fambaka hansi ku tumela prisi ni nge a nyangarume, leyi va ngo i nyangarume a nga ta ku femba manje yena ni mintwanano ya yena ni madimoni a ni xiturusangu lexi a xi endlaku a endlaku unyanga leliya hi xiturusangu xa madimoni. Enta u nga kuma leswaku unyanga leyi na lona parataza li tirha a yi ni bava wa nyanga loyi a nga muxituruwira leswaku lana leswi swi ma hisiwa kwini, porque ni nga vula leswaku hambo wa hina hi nga vafundhisi a wu nge ma hi mufundhisi u nga xituruwanga hi vafundhisi van'wani. A wu nge tshuki u maha mestre wa ku yaka tiyindlo u nga ndlulanga eka vamestre van'wanyani. Swi vula leswaku nchumu lexi xa endlaka munhu a ni mestre wa yena loyi a mi xituruwiraka. And loko lava u kama leswaku a yeye luya wa nyangarume a xituruwiriwe hi mani, u ta kuma leswaku a xituruwiri a ni bava wa nyanga loyi a mi xituruwiraka. Manje ku ni leswi va nge tintsumi, porque a vola va tirhise va le ku ni tintsumi leti va tirhisiwaka hi tona. A tintsumi letiya ti na matirhelo ya ku hambana, porque hambi se ka Xikriste u ta kuma leswaku hina eka moya wa Xikwembu ku na tinyiko to tala. Moya lowo kwetsima hi wun'we manje wu veleka tinyiko to hambanahambana. Ku ni muvhangeli, ku ni munhu loyi i nga mufundhisi, ku ni vabixopo, ku ni lava khongelelaka vanhu va hanya, ku ni
enta vanhu lava na tinyiko to hambanahambana maxi va khochiwa hi moya wun'we enta loko hi ya sineka moya wo ngoma a moya lowu khochaka vanhu lava a va ngoma i wun'we maxi wu na matirhelo ya ku hambanahambana ku na tinyangarume ku ni va ku femba ku ni va ku ba tihlolo enta vanhu lava maxi va khochiwa hi moya wun'we lowu loyi nga representanti wa wona yi nga satana hi yexe enta leswiya loko u vona nyanga yi nga fembi u nga tshuki ku hanyanga loko u vona nyanga yi ba tihlolo u nga tshuki ku hanyanga i moya lowu ya wona wu tumbuluxaka tinyiko ta ku hambanahambana ku fana ni leswi moya lowu kwetsima hi patu la xiseni ka xikriste u nga na u tumbuluxaka tinyiko to hambanahambana enda leswi swi fanele hi swi tirhisela vutlhari ku swi tumbula swa ku na ye satana kasi wa tumbuluxa tinyiko to hambanahambana ku ndlhula leswi hina hi tivaka swona swa ku a nyanga hi leyi fembaka. Hi khensile bava mfundhisi vamakwerhu lomu mi nga kona hinkwako swi twisiseni ke mhaka leyi bava mfundhisi a yi vulaka ke na mina ni le ku yi twisiseni swinene ke leswaku va nyangarume na yona hayi leswaku kumbe xana yo kalengani ka phati liyana ya vunyanga na yona i phati ya vunyanga wo va leswaku va hi nga koti ku va hi tsumbula ku endleka yini lexi i nga xinene ke i ku va un'wani na un'wani loyi a tivaka leswaku va murhi lowu wa hanyisa wa kota leswaku va a ya wu tsuvula a nyika vamakwerhu leswaku a phuza a va a kota ku hanya lexi i nga xa ntiyiso lani hikuva murhi leyi i nga ri yena leyi yi phahliwaka yi endliwaka swichakalachakala kambe loko va mintsu ntsena u ya tsuvula u ti lovekela kaya u ti phuzela va ri leswi a swi na nandzu hi ku saka va hi byelile na ti-example leti hosi Yesu a nga ti endla hileswaku misinya hinkwayo leyi i nga laha ehansi ka misava yi endliwile hi xona xikwembu hi nga kota leswaku va hi yi tirhisa loko hi ri na vutlhari eka yona handle ka ku va ya phahleliwa swikwembu swin'wanyana swo kala swi nga ri swona i khensile bava mfundhisi a ku va mi hi tela na mhaka leyi namuntlha ni na tshemba leswaku vamakwerhu va susile duvhida kumbe ku vilela loko a va ri na kona hi ndlela ya mati lawayana hi ma tirhisaka ngopfu leswaku va vakholwa na vona va ma tirhisa tinyanga na tona ta ma tirhisa mati lawayana ku nga va ku humelela yini a swi vekile bava mfundhisi ku saka za hi byela leswaku va ri wa huma njheni swikwembu swa nzuzi kona kwale elwandle mara loko u lava ku va se u languta hi ntiyisi ya kona hambi hi ku swi vona hi mahlo nje ya nyama le hansi le a ku na muti wa munhu se a swi vekile ba mfundhisi leswo a ku na laha vengelana hi malidela ku tshamaku vanhu le ene hambiloko wo ringeta kumbe wa pompola kumbe u endla yini a wu nge pfuki nje u swi vonile hambi hi ku getigeti ku komba leswaku va le ku tshama munhu kumbe ku endleka yini kumbe le va chayela vanhu le hileswaku i mimoya ya thyaka leyi yi humelelaka ku ni loko a ya huma munhu loyi a wu nga ta kota ku vona leswaku va hi lana ku va ku humelela yini u to swi vona loko se a humile kwale lwandle le a swi vona musa vamakwerhu hambi hi swikepe leswi sikaka le matini le mati lawa yena anga ya xikwembu ya munyu ke swa bola xilo swi humela handle se kasi munhu a nga tshama njhani loko a nga ri ku va a tekiwile hi swilo swa mimoya yo kale nga ri kahle a za a ya tshama kwale so hi xona lexi xi endlaka leswaku va hi twisisa ku mati lawa hi ya xikwembu Sathani kasi yena a kopiyara leswi swi humeleleke eka xikwembu hi khensile bava mfundhisi a ku va u hi tela ni mhaka leyi ni na tshemba leswaku va vamakwerhu se va twisisile ke papa yi mfundhisi na hi nge se na pfala ke buku ya hina lana kumbe u na swin'wanyana ku va u hi hlamusela hi ta kota ku va hi pfala ni ku va hi va nyika vamakwerhu tibuku leti va nga kumaka swilo leswi namuntlha hi vulavulaka hi swona Hi swona lana hi nga vula leswaku loko ya ha ya mahlweni na ku va hi ya fika magama hi nga vula leswaku ka vamakwerhu hinkwavo ngopfungopfu mina ni rhandza ku va ni vulavula na vanhu lava va nga vakriste hi timhaka ta ku loko no lava ku vulavula na vanhu kwale keri munhu ni munhu a na leswi yena a tshembaka swona maxi endla ku vulavula leswaku eka hina lava hi landzelaka xikwembu a hi tlhariheni hikuva Yesu a te ni mi rhuma ka timhisi ntawu mi fanele mi tlharihata ni matuva mi ti vonela ngopfu hikuva swilo swo tala swa endliwa la ka misava leyi maxi wena loko u ri munhu wa xikwembu rhandza ku konsultela kahle leswi ku xikwembu xi lava ku va u hanya njhani u nga yi hi ku swilo u swi vona swi endliwa hi vanhu ku devil swi za ku swi endliwa hinkwaswo leswi endliwaka laha misaveni swa xikwembu u va na miehleketo ya ku leswi u za ku swi vona swi endliwa hi swa xikwembu ku fana na leswi van'wana va ngo
loko hi vulavula hi lifu u twa ku epa i xikwembu i xikwembu i xikwembu a swilo a hinkwaswo swi endliwaka hi xikwembu nyima ni vula ku loko yi li ku rhandza ka xikwembu ni wa mun'we munhu a nga fanele a file mara loko satana a fika a nghenisa miehleketo yin'wana ka vanhu lifu li ve kona eka vanhu enda n'wina hi fanele tanihi vakriste leswaku a hinkwaswo leswi tumbulukaka swona swi mahleteriwaka hi vanhu swi nga swa xikwembu wena u fanele u vhesitigara kahle ku leswaku kasi leswi swi fanelaka hina tanihi ku rhandza ka xikwembu hi swihi hikuva leswo swi ta hi pfuna ngopfu ku tlhariha ku va hi nga ngheni ka swilo hi ku swin'wana na swi endliwa hi van'wani hi ta swi tiva leswi swi fanelaka hina hi tlhela hi hambanisa. Hi khensile bava mfundhisi a ku hitela ni marungula lawa kasi vamakwerhu lomu mi nga kona hinkwako timhaka leti hi ti vulavulaka namuntlha hi vutsongo la tona kumbe vunyingi la tona hi nga ha kota ku va hi ya pfula Johani 3 versikulo 1 hileswaku hi ta swi kuma swilo leswi hi vulavulaka hi swona namuntlha hi tlhela hi ya kuma Markus 1 versikulo 9 hi ta swi kuma swilo leswi hi vulavulaka hi swona namuntlha hi tlhela hi ya pfula Varoma 6 versikulo 1 hi tifunda hi ta swi kuma swilo leswi hi vulavulaka hi swona hinkwaswo eka swona leswaku va hi kota ku va hi swi twisisa vamakwerhu a hi hi rhandzi ku va hi mi susa lomu mi nga kona kambe ke rito la xikwembu ho fanele leswaku va hi li veka le mahlweni ka n'wina mi nga titweni njhe mi khomekile swinene kambe mo fanele leswaku va mi twisisa leswaku rito la xikwembu hi lona leli nga la nkoka rito la xikwembu hi lona leli li hanyisaka hinkwako lomu hi nga kona laha misaveni hi nga kona hi ku saka o va lexi hi xi endlaka laha hi kandzelaka kona swi endliwile hi xikwembu a ku na lexi xi endliweke hi vungoma laha misaveni hinkwaswo leswi yi ti swi kumiwa kona laha misaveni la se mi nga titweni vamakwerhu na mi khomekile laha mi swi twaka programa leyi na mi li kona hayi hikuva mi yingisela ntsena rito la xikwembu loko li ku kuma u li ku hanyisa a li ku hanyisi makwerhu leswaku va i ndlela ya kona kwala kasi loko a li hi mina na bava mfundhisi ni ri khensile ku va mi yingiserile nongoloko lo kasi i buku i ri yini eka ndlela ya vukreste hi ngenada tshamani naswona vamakwerhu swi mi hanyisa laha tlhela hi veka ku lweyi a nga ha ri na wona mapergunta a va vutisi ke a va veke ma-audi ya vona kwala va ta kota ku va va hlamuriwa nambi i nga ri mina kumbe bava mfundhisi vafundhisi va tele swinene va kholwa lana hi nge vulavuli hi tikereke kambe hi ta vulavula hi munhu lweyi a nga yo kholwa ni loyi a swi twaku va nga ha kota ku va hlamula va tlhela va hlamuleka hi tindlela ta ku xonga swinene hi khensile loko mi yingiserile nongoloko lowu mi fambela kahle hi nge hi ta tlhela hi hlangana na n'wina eka minongonoko leyi i taku amen.